Ba ndolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na musango babe dongola su o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola joela sula bon bawenge di malalanga o kalata Yoshua be epasa boso miemba botiama boso na tena mu mu londe lombi nde na di malangamo e sele biso di longe mwenge o kala tasu nyaloti na same mbale na matimba na tete mbale na matimba na tete ebanja na mawolo ndenge na malaja kwane na jombwe na dube na amende kasamba mbana penda penda e mawondo ndemba tete bongo bo masisa ndemba tete ndena makaka nde mulema na dube na amende kasamba mbanu tanu dolo kekale na nde yoma yoma moto bunia na bunia te yoyo be in olango na obeni tete bana penda penda e mawondo ndemba tete bongo bo masisa ndemba tete ndena makaka nde mulema na dube na amende kasamba mudumbu mubide mapoko munembe nde damadama mbindo nde boledi batete pe banyose yoyo ombowa tete mbana penda penda e mawondo ndemba tete bongo bo masisa ndemba tete ndena makaka nde mulema na dube na amende kasamba. Yoshua epasa boso miemba lombi maboso te netiela bena o mbusa kweda muta Yehova Mose na Yehova kwalane Yoshua muna nun nuta nubolea Mose na muta Mose amawo temeso tatan wekamene Yordan binyo na di ntumba lese lale o ekombo na bolino bana ba Israel na mabola binyo wuma te tangala nyu la muende di mende no dakea kana na bise no Mose moyo mwanyu mumende ndi be botia oyene yan na nina Libanon na tena o mopi mundene mopi ma Euphrate ekombo abo na eti yese suwe ya o munja mundene la mbenge to moto asimende wele temene wa etumbwe no lunge na mende bena wa emba me ukake pe mlima ebanja wande omende jabane di ntumba ekombo na mende no bolamo kasango kana na kanedi no basango babusongo emba mesonde ukake pe mlima obola na tete ka ponda mbenda yese muta Mose anedi nowa osiombo momto odi Mose na otombwane obebolo bongo bese ninkala tambenda esa sumwe o mudumbu mongo dutea onyola omwese na bulu wombwe na obole kaponda mese matilabe ote nikande Omende notombwane o bebolo bongo bese na bepe mutama. Amen. Bona tete na bona yeye. Ye ne pasakalati mabola biso epolo ojeneneni Yehova amakwalisa neno babena aposino a mabolano mpe babo maleya onyola ebolo ye na abakeno babo din lambole mbale onyola mboleda loba te otitina obela be oyo ebola loba tete ekwalisane owa otitina obela be o ebola loba tete ebole owa malia onyola nika pende ebola loba esi mabola neno na bobsela nyo lotongo ya na nunye na nubela bende na bato babenama nde nusibela be na loba ebanja ayimende biya pongo diwingisa ntete na bole ala bato babenama na bole ala loba ndeke dibole biya na mota benama to asamende neni ena ausa awusi te opoto etum na nje na loba amenga neno owa wa nyamsende bole alongo la loba ibanja tete ayimende bwane wa mnyenge na weme dibola bobe nyola na mo yene be nge wa mlopo atutele wa obola mo bona tete na bona yeye mulema mwasu mwekwadi na pulande osikime mo mwemba mlunde lombi nin kala tambenda isasu mo mudumbu mongo dutia onyola omwese na bulu na oboleka ponda mese matila be ute nikando mende no tata otombani bona tete na bona yeye tonja weno tonja nino gende ba mloloma mloloma mwasu mumabotea nde na mbale ponda nyena loba amakwalisa neno biso tonanika bia na akwalisa biso momene atomse biso betikan be na be mabonisa na biso onyola nje na ye jengele biso obusu nde jete omonda mwa tete amenga nde biso na litingame o eyala dipusele eyala dilangwe eyala ditonde eyala dilonge eyala ewele ojemba bepopo basu na to moto awemsende biso yo diwele opasele mo dibie eyala dibie pusele mo lambo dilonde maba kana puselele yala le dando diwele be dimenela bepopo bato bena baben mulopo bena bawele o pasele tonjende akwalisane biso na didute onyola omwese na bulu ebanja odi ndute ya onyola eyala di ndute ya o onyola ye na eyala ye na mo abodino biso ya tobotobo di mabola biso epolo na diwele obia diwele osontane eyala disi nongo peto nika kasona lambo yani kanda akwa akwa dinona didute onyola omwese na bulu ebanja nika nya ise ponda mtuda monda ta baise mba ke na solo osukuda jokwala dibiela kata loba bana mona meme na atumsenga mbu miba na nende mbu mlonde mlalu ndimona mbana o o bibel mene motamo okwamo abe nyonga bukamio di mtoba o jokwa bibele na mbana kwalisa mona to dom lambu na mba misi mende donga me wana o sontane bibel nyese sontane la bibel di ben ndeka di biela pele pele ben ndeka di biela njibala motabenama de di ben penine ndeki ngena ngende ndeka sontane la eyala loba kaponda loba momene ngengena loba a mabise owa njeye na eyala emakwala no esnike masuwe apeo muyombo yombo mwambo asuma sontane longo nde monde ani kwalisane owa ni ndeki nyepe mwenya na osontane eyala loba ni ndeki nyepe mwenya na owele onenge na bupemo okenge ngao nde sontane le eyala loba di bende janda na nika nyongwane owa na odangwe kaponda ye eyala kana yanga meneno osonta ntebwa mobinje emengelewa obinje wanga meno bola oben peso epolo obola mo ni aini tengene. Bona tete na bona yeye. Ponde wo je na dilanga nin kandutu. Nde di bole biana ni kande na nyongwane bisona ditongwele mame na di mabola no tobo tobo di na la loba. Nyana loba alo mte owa amingane pende owa na osengane mona otongwele bolao utitno be di biebu kaloba. Monda binge ya wanga meno nongo na otongwele bolao. Muna tete na muna yeye. Onyola longe longo ngudango ye uto. Kapo kanje nyamo mene pe uto no. Nde esokana loba sontonte. Emende o jongwane owa na olonde nje yangame. Muna tete osesele tom tom na bebolo ba bobe besilondo belonde wa obobe. Osesele nika. Balo te owa osiloa. Balo te owa osiloa. Bayang te owa osiyanga. Basosi te wa osisoso. Babandi te wa osibanda. Biana oben loba. Nokakane owa. Na mo e na wa. E e na wa. Asimende ojesele. Na mototo mo atemene owa. Ebanja amende bena wa. Momene abate owa na mbanginya. Opetise sengane na bole alamo. Buka bupe to jemblane nje na ye owasi. Amen. Tete na mabolande wa masoma onyola ye ne yala obodino biso. Na matimse wa masoma onyola muyao na ndola ngo. Masosmende owa nala Yesu Kristo na usikimemo mlima masu. Tata na sango omone ungwane mikusa na bana banyuwe. Obi ajemba juke alongo na tondo osenga malia mongo na batongwele. Makaki obodino babo onyola longela bunyana okwadi na wande welobala mikusa na bana banyuwe. Na mabile wa nala Yesu Kristo. Onyola mambo amasu. Oweni di bie di mapotono la wasende di mabolane to na na di makweno bibe. Wa momone ongwane biso. Nari kusane wanginya ubi aposo njeye na imawena wa njeye na ye uwa. O nyola mwimba mongo bolaba na bongo bwanganga. Bolaba na bongo nginya. Bolaba na bongo jemia. Ndi nginya ebende opuselele alango. Nginya ebende odutea onyole yalango na jakwane uwa na opainse sontane labu. Nginya ebende obupe nje na yalango imani yano. Timbisele mambo mongo penya asango. Timbisele molonge o Kristo Yesu nulie bisona di makane te di kwa lendena. Atete ya sunye o dina longo di dubabe jani alongo di jemi alongo di bolane wase kana jeno moi. Bola biso da wenge kana mini ya mese. Lakise mause masu kana biso pe di malakise no mause ba ba mausane biso. Usidiele biso makeki sande sunga biso bobe ebanja jani ajende longo na nginya na sesa bibebese. Amen. Momene Yehova tele winda moya na msebinyo. Ubaba babon bunya bwese. Ongwane pe binyo otingame. Na lwene bepuma bajuke alao. Olongela babe na bamasengane o Kristo Yesu. Amen.